Pamiarsa, nyanggra pangrauh Nyepi warsa saka anyar 1948, tim grebek banjar Sing Main-Main tanggal 15 Februari nyelehin kreativitas seka truna-truni sane makarya ogoh-ogoh ring Kabupaten Karangasem, inggih punika ring STT Jangga Mekar Banjar Adat Temega, Desa Adat Wangsean, Desa Wisma Kerta, Kecamatan Sidemen, saha STT Maha Yowana Sapta Putra, Putra Alengka, Banjar Adat Dresta Sudarma Wates Tengah, Kecamatan Selat, Karangasem. Pamargi kaping patpat tim grebek banjar Sing Main-Main antuk nyelehin kreativitas seka truna-truni sane makarya ogoh-ogoh kakawitin saking STT Jangga Mekar magenah ring Banjar Adat Temega, Desa Adat Wangsean, Desa Wisma Kerta, Kecamatan Sidemen. Ketua STT Jangga Mekar, I Made Rama Wismawan maosang, ogoh-ogoh sane kakaryanin warsane mangkin mamurda Damar Kurung, sane nyeritayang indik Sunar, sane dados panuntun Sang Atma nuju Sunyaloka, sane sampun kakawitin daweg panguntat Januari, antuk masikian olih anggota STT, tur nenten nganggen undagi khusus, sane katarkayang nelasang prabea kantos 12 yuta rupiah, sane rauh saking kas STT miwah donatur. Lakaran ogoh-ogoh nganggen besi miwah tiing, saha kertas koran, miwah plaster antuk mungkus kerangka. Ide ini terbentuk dari karena di zaman sekarang ya, kebanyakan orang-orang itu cuma mengejar yang viral-viral aja modelnya. Banyak, apa namanya, ego manusia yang masih terpaut di duniawi, sedangkan beliaunya sudah mungkin ada di alam di mana gitu. Maka datanglah ini beliau si Damar Kurung untuk menuntun para arwah yang paling istilahnya untuk menuju Sunyaloka. Selanturnyane, sesela kalanturang nuju STT Maha Yowana Sapta Putra, Putra Alengka, Banjar Adat Dresta Sudarma, Wates Tengah, Karangasem, ogoh-ogoh sane kakaryanin mamurda Wayak Keruk, sane nyeritayang manusa mawatek kala, sane taler ngawigunayang bahan ramah lingkungan. Jadi, Wayak Keruk ini yaitu lontaran kata ketika pemuda mungkin, ya, jengkel. Ya, jengkel melihat teman yang suka nyuruh aja, yang suka melihat aja. Nah, itu mungkin pasti lontaran kata yang dikeluarkan pasti ini, "Kle, wayah keruk saja dalam itu, Bu." Ah, ya, seperti itu. Lianan punika, ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh Wayak Keruk, wantah kamargiang ring rahina Saniscara miwah Redite, tambis 80% anggota STT-ne rauh. Indik prabeannyane, kantos 30 yuta rupiah sane rauh saking kas STT, sumbangan krama banjar, saha donatur. Cara tiang mengkoordinir yaitu memaksimalkan di hari Sabtu dan Minggu. Nah, karena kenapi? Karena pemuda-pemudi riki samian ring Denpasar, wenten kerja, wenten kuliah. Nah, jadi maksimalnya nika di hari Sabtu dan Minggu kita untuk progresnya full di kegiatan niki. Kalau target kita sih di awal Maret, ya. Ya, diusahakan awal Maret sudah jadi. Majeng ring puniki, alit-alit puniki ring Wates Tengah, utamane puniki mangda puniki kawentenane mangda sida nglantur ring sajeroning kegiatan puniki, mangda menjaga kesatuan lan persatuan puniki ring Dresta Sudarma Wates Tengah, ten wenten puniki malih wenten napi duaning kegiatan puniki sangat positif mendukung kegiatan puniki, ten wenten sane napi wastane punika agar tidak keluar saking rel-rel puniki ring kegiatan puniki ring alit-alit duene puniki. Ring sajeroning nyokong parikrama seka truna sawilang banjar, Sing Main-Main Official antuk tagline tagar Lokal Support Lokal, ngamargiang grebek banjar, ring pamarginnyane mangkin, ngrauhin STT Jangga Mekar miwah STT Maha Yowana Sapta Putra, Putra Alengka. Grebek banjar ngunggahang tetuek pasikian saking Sing Main-Main sareng sawatara sponsor, saha ngibur krama STT sane makarya ogoh-ogoh. Rauh mangkin, anggota STT polih hiburan saking sesolahan penyanyi Bali, Bagus Wirata, antuk ngendingang sawatara lagu hitnyane. Kita sudah berada di Putra Alengka, Karangasem. Nah, seperti teman-teman lihat sendiri, sedang ada perform dari Bagus Wirata untuk keseruan di acara hari ini. Sampai jumpa di Grebek Banjar berikutnya, lokal support lokal, go up. Pokoknya Karangasem keren banget. Tetap jaga persatuan dan kesatuan dan jaga kesehatan sampai malam pengerupukan. Rahayu. Goyangnya mana? Suantara, Bali TV.